Wéi all zweete Weekend am Juli kommen d'Blues an d'Jazz Fans op hir Käschten, dat zu Lasauvage an am Fond de Gras. Hei ass fir jiddwereen eppes derbäi. Den Néckel an eng Ekipp hunn hir Impressiounen zesummegeschnidden. De Blues Express war wéi all Joer erëm e groussen Erfolleg. Den Här Ulveling, Kulturschäffe vun Déifferdeng, huet eis erkläert, wat him sou gutt un dësem Event gefält. Déi Zesummenaarbecht tëscht Veräiner fannen ech gutt an och tëscht der Gemeng, déi Servicer, alles wat déi maachen, alles klappt an mir si ganz zefridden, dass esou vill Leit schonn do sinn elo virun 8 Auer. Mee net nëmmen d'Zesummenaarbecht zwëschen der Gemeng an de Clibb gefält him. Ech mengen, et ass gutt organiséiert, kënnt ee mam Bus hei gratis heihinner, et si vill Leit hei, d'Wieder ass schéin, et ass eng flott Ambiance. D'lescht Joer war et e bësse méi Kal an e bësse méi reeneg an dëst Joer hu mer super Wieder. Mee och de Visiteuren huet et um Fond-de-Gras an zu Lasauvage gutt gefall. A wéi all Joer ass immens flott, zemools mat guddem Wieder, wéi mer dëst Joer hunn. Also et ass eng Réussite, vill Leit kommen, et ass den Event vum Joer. Eppes wat hei fantastesch ass, hei begéint ee Leit, Op deem Quantum, déi ee schonn 10 Joer net méi gesinn huet, déi kommen op Lasauvage oder um Fond-de-Gras, um Blues Express an dat fannen ech einfach extrem flott, Leit erëmzegesinn, déi ee schonn esou laang net méi a Kontakt hat. Am besten gefällt mir einfach die Atmosphäre hier und die Umgebung und dann das die Untermalung mit Musik finde ich fantastisch. On vient chaque année, depuis plusieurs années déjà, donc euh, à nous ça nous plaît bien. En plus aujourd'hui avec le beau temps, c'est formidable. Chaque année je vois qu'il y a quelque chose qui se fait en plus, par exemple le transport avec les bus. Il y a plus de bus, il y a plus de parking, il y a plus de monde, donc c'est bien quoi.